Una pareja debe ser tu complemento. Si a una persona no le enseñaron a amarse, no conoce el amor. Cuando una persona se valora, despierta. Cuando esa persona decide cómo quiere estar, está. Tú decides lo que la gente quiere ver de ti. De todos los colores, me quedo con el color de tus ojos cuando me miran, cuando me leen, cuando me extrañan y cuando me sienten. Cuando el amor no es recíproco, recoge tu dignidad, empaca tus sentimientos y sigue tu camino. Más adelante, quizás encuentres a la persona correcta.